Maannakkut isersimaffigaarput qoorngumiuusimasoq Helena Egede, Helennaaraq, Nuummi attartutsi maani Nuussuarmi. Helennaaraq, oqaluttuassaqaqaatit inuunerit takisooq pillugu. Arlaannillu aallartissagutta isumaqarpunga Qoornumi meeraanersi aallarniutigissagipput. Tassa oqalualaassaqarpianngikkaluarpunga kisianni tassa Qoornumi meeraanerput aallaqqaatigissagutsigu meeraanerput nuanneqaaq aamma qanoq oqassuugut. Ila inuunermi takeqimmat aallaqqaatigissavarput tassa taanna inuunera takeqimmat angajoqqaatinnut naalanneq pingaarnerutillugu uataarusuppara. Kikkut angajoqqaaraagit? Mikaalleeqqak Sofialu. Anaanarput Uummannarmiuuvoq. Taavalu ataatarpoq Qoorngormiuulluni. Qanoq naggatillit? Lyngit. Aa. Imaat. Anaanat Nuup Kangerluani Uummannarmiuuvoq. Aappi. Qassiullusi qatanngutigiullusi alliartorpisi Qoornumi? Anaanakkut qitorniorneranni qatanngutigut mikisut meerannguullutik toqusarsimapput. Taava quliusimagaluarpugut. Massakkut pingasuinnanngorpugut arnaannanngorluta. Kisianni tassa immissinnut atasorujussuusi. Suu, assorujussuaq. Ilaqutariit. Imaat, qanoq meeraanersi oqaluttuassartaqarpa, utoqqarnut kiffartortarnersi allallu? Tassa angajoqqaatinnut kiffartortuartarpugut pingaartumik aasaanerani piliniarfiup nalaani ukiussamut peqqumaatissanik. Kalaaliminernik taama taaneqartaraluarpoq peqqumaatissat. Ukiumut tassa atortussanik. Aasami issortarneq siulliullugu suliarisarparput. Issupanerpata ima ittu allaneqarneq ajorami iffiat kilitarujorujussuit. Taamaalillugit nunarujussuarmik siaarteerlugu panersertarpoq. Tarpaap oqitsuarannguusaramik paneraangamik. Taavalu siallilissamaaleраangat imaluunniit sialuit tuppata. Aneeraluarluta qanorluunniit nuannisaartigigaluaraangatta kalerrinneqartarpugut massakkorluinnaq tamakkua angerlaassoriartussasut puumut poortorlugit spunstuginut puunut. Ila pujorilaqartassaqaagut. Ufforfeqarnatalu. Puut ima ammalasut spunstuginik taasaramikkit. Spunstugi. Taava tassa nammattorlugit angerlaassortarpagut. Tamakkua issut illup qalianut. Taamanikkut illu angigaluarunilluunniit imaat qaliaqartaramik portusuunik. Taava massakkuusuuppat sinittarfinngortussaagaluit taama sua ima angitigisuni. Issorpassuit iliorartarpaat taavalu ukiaraangat aasami tassami imaat taava palliit. Uatsi, issortarneq qimannginnerani sukutsitaaneq Qoornup issortartarpisi taanna? Kangerlussuarmi taasarparput imaattup ila uanga, soorlu isigisut issagakkit ussersuataasartarama, ussersuataartarama. Qoorngutoqaq aajuna. Qoorngup nutaartai uaniippoq. Nutaartaata, nutaartaani kangerlunnguuvoq. Taava Qoorngutoqqap ilaa akunnequteqarami tasialunnik Kangerlussuarmi taasarparput. Tasi angilaartoq. Aasami qeerlugu inigisarpaat piaqqiortillu eqqaani. Taava tassani taassuma eqqaani issortartarpugut. Issorissorujorujussuugami. Tassa Qoorngormiorpassuit tamaani tatsisinaani issortartarput. Ukiumut qisussasi. Aap. Taava tassa taamaalillutik palliit ilaa. Aap, palliit, aap. Imaat tulliupput. Palliit qanorluunniit silittunik pisarniartannguatsiarput taamanikkut utoqqaat. Taava umiaasama aallartarpugut. Pallerit tassa tipigissorsuit, sumut atugassasi? Tassa ukiumi qisussat. Aamma qisussat, ilaa. Aappi. Taava qanorluunniit silitsigaluaraangat pilattortarlugit kassarsuutit tamakku qisuttortakkat. Tassa naammattuusaq ima iliorlugit, ilaa. Pilattoreerlugit. Pilattoreerlugit aamma qalianik iliorartaramik. Taavalu ima pilattorneqanngitsut silamut illup innaanut imaattorlugit. Qaleriissaqqeqqeqqissaarlugit. Iliorartarput. Inikillisarlugit. Taava tamakkua piitigalugit avaalaqissat, paanqutit, tassa tamakkua soorlu kukutsinermut atortussat, ilaa. Taavalu ungasinnerusumut aamma ipullutik aamma paanqullunniartarput. Ukua kakillarnat imaat naggui ilaa nunamut imaattortarput. Imaattarput. Nuna malikannerlugu naasarput. Taamaalillutik imaalinatik. Napanatik. Ima ilillutik naajartortarput tamakkua, makkua timitai. Silittorsuusaramik. Tassa tamakkua ima aamma ukiorpassuit immaqa piiarneqarneq ajoriaraangamik. Ima tamakkuninnga aamma pisartaramik. Tassa pingaarutigisartut uanga puigorsinnaannginnakku sapaat annermi anaanakkut qisugeqqaartarpaat ullaakkut paanqullugit. Juullimilu. Tassa uanga taanna puigorsinnaarneq ajorpara. Iterluni paanqullussunnialaarsuaq. Makkutik ukutik piginngisaat. Allatut tipeqalaartarami. Tipigissorujorujussuit. Ila qisuttut ittut. Pingaartumik silittoqunersuit. Tassa tamakkuninnga kiassaarnissamut tunngasunik katersuisarpusi. Nerisassanimmi? Meeraalluta nerisassagut. Uanga imaat kaanninneq eqqaamasaqanngilanga. Imaat sipaartorujussuusarama taamanikkut inuit tamarmik. Niuertarfeqaramimi aamma. Taavalu meeraalluta imaat pingaartilluinnakkagut iffiassat. Tassa ullut tamaasa nerisagut. Naqittaasut. Uanga kalaaliulluarama imaat kalaallisut taagussavakka. Naqittaagaangamik iffiassanik. Imaat. Iviisat. Ila oqartarput iffiaaqqat. Uanga iviisanik taasarpagut. Imaattunnguit kipparissunnguit. Tassa iffiorfimmut iliorartarpaat kipparissunnguakkuutaarlugit. Tassa pingaartinnerpaasagut aamma tiitortarpugut, uanga eqqaamasarpara ullaakkut tiitortarpugut, utoqqaat kaffisortut, imaat meeqqat tiitortut, taamanikkut ullaakkorsiuteqarneq ajorpugut ima ittunik. Alussaasigassat. Tassa meeraagallaratta taamatut inuugut pisaqartoqaraangallu assut pilluartarluta. Pinnguartarsimassuusimi aamma Qoornoq. Pinnguartaqaagut. Pinnguartarfissarfimmi. Sissami. Meeqqat tunoriarluta ujaqqamik kusanartumik tiguseriarluta tunummut taava tuppallakkaangat arpaliuttarpugut uterluta. Aamma naniniaqqaartarparput. Taava illerusaartarpugut sissami ujaraaqqat sioqqat illuusaliaralugit imaat sissami, sissap ima ittoq qaarsut ila ima niuertarfigisuusaarlugit ujaqqanik iviangilersorluta akimmisittarlugit pisiniartuusaarluta imaattorluta. Taanna eqqaasara ima illuni tununniaartumik taasarpaat. Taava aamma jaajatsiartarpugut. Qanormi aasiit? Jaajatsiartarpugut qanoq arpaliulluta, qanoq iliorluta. Oqilaniullusi? Eqqaamalluanngilara taanna kisianni eqqaamavara jaajatsiarneq. Taavalu imaat ujaqqanik ima ingerlalluta kaattaalluta. Aamma taanna taama ateqarpoq kaattaanneq. Ujaqqat imminnut. Nallukattutut ilillugit. Kuuleeqqatut. Ima kuuleeqqatut ilillugit. Ima ilillugu ungasiartumik eqqorniariaraangatsigit, eqqoraangatsigu tullianut aamma. Tassa pinnguaat tamakkorpassuit taavalu imaat meeraagallaratta aamma utoqqaasissami tammooqattorsuit isiginnaartarpugut pagu nuannersorpassuit, nuannaartorsuit aallanngiffimminni. Ila meeraalluta imaat pequartarunaqaagut. Immaqami aamma naalanngilaartassaagut soorunami qatanngutigiit arlaqaratta ikinngusisarlutalu qimallugalugillu imaattut. Pinnguaatigut. Meerarpassuuisi taamanikkut? Ila meeraqaqaaq, qummut inuttuiarami, inuttugami, inuttugami meerarpassuusarpugut, amerlasaqaagut. Illumi aamma uagut ataatsimut illoqaratta aanap ilagalugu illu angisooq. Tassa peroriartorfigigatsigu taanna atavoq, massakkut pisiarineqarluni tappavaa suli atavoq. Nalinginnaasarpormi inoqutigiit ila soorlu aanakkutik illoqatigigaat taamanikkut? Suna, suppat? Aanakkutik illoqatigisarneri nalinginnaavoq taamanikkut. Suu, ilaana. Tassa uanga aanaaraa imaat meeraallunga peqorpunga tutitaralugu. Silattorluarpunga tutitaralugu. Aanapput Saaraq Lynge. Siullermik Maajarami naggateqarsimagaluarpoq. Taava qeqqaniikkami. Taava uanga tutitarigakku. Aanapput 83-imi ukioqarluni toquvoq. Taava uanga 81-imi ukioqarpunga. Ima isumaliortarpunga, immaqa aanaga malinniassaqaara. Aneeruma, iseruma, aanaaraa orneqqaartarpara. Pissisaraminga. Taamanikkut kaffi imersuaq atugaanngilaq. Akuttusuunik kaffisortarunerput. Aanaaraa pissisaraminga tiitorfiup allia. Ila kuillugu taamanikkut kaffisortarput imaalillugu assatit imaaleriarlugit imaat niortarlu. Pissisarpaanga kaffimininnguaq oqummiakullu sukkumanngertut. Kaffinnguamut tassunga annikitsunnguamik ima ilillugu erteriarlugu kaffimininnguaq orissakut sukkumanngertut iluani Tassa uanga pissaakka. Aha, upaassutai. Helena aamma Qoornormiut aavartartorsuusimammata aavartunut ilaasarsimassuusi ilaatigut? Suu. Suu. Aappi imaattoq. Aallarteqqaarpunga umiamik. Umiaq. Umiaasaq. Umiaasaaraq. Umiaaraq. Aquuteralik. Tasersuarmik qaqqutiginikuuakka. Tassa taakkua aallartiffiit umiaminngaanniit. Aavarluni massakkut aavarneq ajorput inuppassuit. Asuli aallartarput taava aalliinnartik. Uagut aavartarpugut taama taasarialimmik aavarnermik. Pavungarsuaq timaarsuanut alianaatsorsuarmut. Marloriarlunga qaannanik ikaartortunut ima ilaanikuuvunga siullermik qaannat pingasut kingullermik ataaseq. Ujarassuit timaani. Tassa taanna aamma pissanganartoq. Qanoq iliortarami? Qaannat allunaasani oqartarput qilimmittut, qilimmertillu. Katiterlugit ila atasunngorlugit avissaarneq kuut aariaasigut. Taava uagut qaannap uani masiini imaluunniit kinguani. Tassa tigummisaliinnarluta ikaartarpugut. Taavalu inuit pereeraangamik aatsaat nassatat nammaat. Ila sivisusassaqaaq. Kisianni soorlu sivikitsunnguaq taamani. Suu, uerinaannartarput. Qanorluunniit naalliutigaluaraanni tassa aappaani pilerinariaannartarpoq. Aamma tassa imaat kasersuarmi qaqilluni pissanganequtaa aajuna maqqasiorluni. Uanga nangiatorujussuugama. Qanoq tassa maqqasiorluni? Ila angallatit tamakku umiaasakkut, imaat, umiaasaaqqakkut. Imaat tupiginerpaarpaavara umiaasamik maqillutik maqqakkoortaqattaarmata marloriarlutik. Umiaasapilupilussuaq kisima arnartaallunga. Soorunami inuit assigiinneq ajorami ilaa angisuut angutit ilaa. Imaaliortarami tassa. Uuminngaminnik illugiissaarlutik tuiminnik umiaasarsuaq taanna. Uanga taanna tupiginerpaarpaavara. Aamma umiamik imaat qullikkut, qaqini ajorileraluaratsigu Sarfaq. Tassa raatiukkut eqqartornikuuarput taanna. Annilaanga. Qassiullusi? Angutaannai iputtut. Tallimat. Angutit tallimat iputtut artuleramikku Sarfaq. Illillu umiamik uagut arnaq ataaserlu marluulluta arnat umiaq qeqqaniilluta. Tassalu ilaa Sarfaat artuleramik angutit taakku nukittuut soorunami inersimasorsuit artulermasut. Tassa imaattarput. Nalerarput. Kingumut aallalaaratta. Aallalaarlutalu aquttutta aappara arnaq. Uanga allanakkutiginnginnakku taamani taanna aquttarput. Ima ilillutik aqunneq ajoramik. Umiat ima ilillutik aquuteqarami iputini naannerusunik. Kiinaa aappalaartuinnaagami tamarmi kiassuarmi ippullu. Aappara suaaramiuk Aqqaluaq massakkorluinnaq issoq ataatigoorluni. Imaat paarngulluni issoq ataatigut siukkaasoq. Taarseriartussagaa Aqqaluani. Soorlu nukittunerugami taanna. Immaqaluunniit qasummat. Angutaanerami pillugu aamma nerinnartuugami. Imaat nukittunerussooq una angajulliugama arnaq. Taava suaarami Kaistorfi Aleqaaqqavi imaat taarseriartulerpaatit ipunnerit aalariartissanngilat unissanngilatit. Aleqaaqqavit qilliinnassavaatit. Qillerpaamik issoraat ataatigut pilluni. Qillerlugu ipukkami. Ipukkami, ipukkami. Nalerarpoq aarimmi pillulaalaalaalaalaartarpoq. Aa, ilami Pissanganaq. Pissanganarta. Qoorunumiillutit uinipputit? Qoorunumiullunga. Qoorunumiilluta tassami kiffaareernikuullunga Nuummi, ukiut arlallit Qeqertarsuatsiaanilu tamanut ilioreerlunga aatsaat Qoornumut uinippunga ukiut 53. Taava tamatuma kingorna Nuummut nuuppusi? 66-imi Nuummut nuuppugut. Uanga Nuummiullunga Qoorunumiuuvunga. Aa. Tamaasa nuannarivatit? Suu. Qanoq ippa taamani Qoorunuminngaanniit Nuummut nuukkassi? Qanoq ippa? Uanga suliffissanni pereerlunga ima nutserpugut tamaanga. Iluaqaaq. Sumi sulivit? Amaammi. Meeqqerivimmi? Suu. Massakkut suut sammisarpigit utoqqanngorninni? Ima suliunnaarama oqarnikuugaluarama. Inuusukkallarama suliakka ima uterfiginiarpakka. Taamanikkummi suligallarama ima sulisarnermik pingaartumik imaattoq. Ikiuisartunngorama. Naamik nalliuttulluunniit ataqqinneqanngillat uanga naalattarnerma aamma. Imaat iluamik taamanikkut assassortakkakka imaattoq qanga inuusuttuugallarama. Apersortikkama, apersortileramaana ataatallu anaana oqarfiginikuugaminga illit avittakkanni ima assuuteqassuugut. Ataataga imaat tungujorsiaq qulaat imaat avittariarama. Anaana akussikkanik sioqqeriarakku. Tassa nuannaarutigaat meeraallunga assassukkanik atusaqarami. Taava massakkut utoqqanngorlunga tassa oqarnikuugama inuusukkallarama imaat suliakka suliarissavakka soorlu suliarissapangaaqqat allapalaarineq tamakku nuannarisorujussuugakkit tamakkua. Iskullattaaneri ima putoortuli inuusuttuaraagallaratta atortakkagut makkugut ilaa. Iskullattakkani ikiaqusiorluta ikiaqutissinninnguit putoortuaralersorlugit taamanikkut taama ittunik atusaqarpugut. Ineeriikkanik imaattoqannginnatta, pisiassaqannginnatta. Nammineq sanaa. Saanneralaannguit, saattuaraannguit qaqortut. Taavalu ukui immikkoorteriarlutik ujatsiutaassaleriaraangatsigit ivianngitsanalaat iskullattaatinnguit tamakkua isunnguit. Iskullattaassaami iskullattaaqqeqqissaarluta suliarisarpagut. Tassa taamanikkut taamaappugut. Taava kisianni massakkut naamerluinnaq. Bingorlunga nuannarisuugakku. Tassa kialluunniit inuk oqaasissaqarfiginnginnaminga uanga maannakkut. Aallulluartarpat bingorneq massakkut? Aallutarilluarpat bingorneq? Aallutaraluarpara, qaaqqutinngikkaangama. Ima ujamilerlunga bingoriartarpunga kisianni inunnut nuisatinnagit. Ernguttama ujamiliarsuinik. Aarnussiullugit, aa. Aannguariniaraluarpakka, marloriarlunga iluatsitsilaarpunga. Takuat. Tassa inuinaluaat, taqqisimasaramik. Tassa suliaqanngilanga ilumoorsinnaavunga, uanga iganerluunniit ajorpunga, aappannguara nukappiaraatiga igasuuvoq. Uanga qaqutigoorsuaq kalaaliminiiliussagaangat igasarpunga. Pilluaqaanga. Ima eqqissisimaqaanga. Suna tamaviat utoqqarnut peqatigiinneq innarluutinnullu peqatigiit tamannguisa assigiissinniaraluarlugit tassa ullukkut unniartuartuarpakka. Pingaartumik nuannaarutigisarpara eqaarsaartarnerput sapaatip akunnerani marloriarluta. Qitinnerlu immaqa. Qitinneq, tassami oqartarpunga. Ilumut toquguma qanormi taava isikkakka. Ilami nuanneq qitilluni. Sunaana taama nuannertigisoq inuuneq, qiimaneq. Tassa uanga ima inunnut uninngavallaanut imaat ilitsersuutigerusukkaluarpara angalaartaqqullugit. Uanga pussiinnangajattuuvoq tassami. Taamatut imaat. Angalaartaqqullugit, orniguttaqqullugit peqatigiiffimminnut, peqatigiinnut, utoqqarnut innarluutilinnullu. Peqqikkusukkaanni. Peqqikkusukkaanni, nuannaarnerlu tassa.